Ho, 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 ho! Croeso i'r Haclediad tymhorol Nadoligaidd rhif 53! Dros y bed hyfryd yn Nadoligaidd yma, dyn ni yn dod a rhifin Nadolig yr Haclediad i chi. Ho, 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 Bryn? Ho, ho, ho. Ho, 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 yes? Ho, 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 cont. Iwn! A ho, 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 i chi wrandawyr. Yndan, dyn ni yn ôl i ddod â gobaith yr wyl i'ch clistiau chi. Dyma'r Haclediad cynta ers i'r byd droen gachu. So... mae 2016 di bod yn un dda, yn do, boys? Oh, fucking amazing. Ti wedi gweld nes i sylwi gyna pan ma'n i'n logio fewn ar Skype, fatha ti cael rhyw status message yna fo, a un fi oedd... Ti di looking forward to 2016. Hopeful for 2016. Posted about a year ago. Da iawn i estyn, ond yn wir, na. Wedyn, un o'r pethau sydd wedi fyny wedi aml ar Facebook, dwi'n licio di, I'm not saying David Bowie was holding the universe together, but gestures to the entire year. Yes. So, da ni ddim yma i siarad hwnna. Mae'n llwyth. Dwi'n eitha siŵr bod pretty much pob un podcast da chi wedi gwrando arno ers y mis diwetha wedi bod yn, oh god, be sy'n digwydd rwan? Os nad ydych chi'n gwrando ar fel Nazi podcast, cos fi'n clywed bod hwnna'n thing rwan. Mae'n cool, maen nhw'n ôl, maen gwisgo crysau Hugo Boss, just yn hangio round, chwifio'r bobl, gret. So, dyn ni yma, fel antidote i hyn, right? Fel... beth sy'n ni'n gael o fo? Grassroots movement sydd yn defnyddio pwerau port. Be gen ti, Bryn? Bullet bourbon. Yes? Pinot Noir. Da ni'n defnyddio Drindod Sanctaidd. Fancy. Pot bourbon gwyn neis. I ddod a chydig o ysbryd y dolyg i chi. Achos be dwi ydi meddwl, mae'r stwff mawr mae gyd yn digwydd. Dwi di gwrthod rwan, gwylio'r newyddion. Dwi wedi dweud hyn o blaen nes Brexit, mod i totally digwydd rwan. Dwi'n gwrthod gotio'r BBC o gwbl rwan. Mae'n iawn, siarad. Mae gyn Theresa May, mae wedi gweddio am ysbrydoliaeth i delio efo Brexit, so fydd bob dim yn champion. Ti'n gwybod be? Nes i ffindio allan heddiw bod fy arwres gerddorol Kate Bush wedi mynd... yeah. Theresa May, fi'n eitha licio hi, dwi'n cynnig fydd hi'n iawn. Gwni fel, well gynnau pan o ti yn byw yn yr ogof, Kate, a just yn ei cerddoriaeth batshit. Mae'n iawn. Ydyn siŵr bod hi'n siarad am yr un un Theresa May? Eich yna rhyw ganwr arall ydy Theresa May. Mae hi'n swnio fel folk act ti ar un cyfnod a Katie Tunstall. 15 mlynedd yn ôl. Ie. Rydych chi'n gwybod pwy arall sydd yn ôl, i roi diwedd glo da i 2016? Yeah. Darth Vader. Oh. Reit. Ti'n gwybod be, yes? Fel ydych chi wedi sylwi, mae strwythyr yr Haclediad bach all over the place. Dys gyda ni ddim eitemau ffurfiol heddiw. Da ni llai na 5 munud i fewn, da ni off the rails yn barod. Da ni off the rails. Mae Iestyn wedi dod â pwynt ofnadwy o bwysig am hashtag gwella 2016, sef yn gyrch ni, bod na ffilm Star Wars yn dod allan sydd efo menywod a lleiafrifoedd yn cwffio'r Empire. Os nad ydy hwnna'n amserol, allai ddim meddwl am unrhyw beth sydd. Yeah. A, yes, mae Rogue One yn edrych yn bloody great. Cos mae Alan Tudyk yn ei llais. 1 munud ohono fo, dwi'n gwrthod gweld yr holl trailers nes allan. Dwi'n eisiau gwybod byd amdano fo. Na. A ti'n gwybod be? Da ni newydd bwcio tocynnau teulu ni i watched Moana weekend nesa. Disney ffilm newydd gyda tunes
Lin-Manuel Miranda. Lin-Manuel Miranda. A dwi newydd bwcio ticedi i fynd i weld In the Heights yn Llundain. Dyma lle da ni'n sgiwio fewn i'r gornel gerddorol. Lle mae Bryn a fi rwan yn mynd i gael 5 munud bach yn mynd, musicals! Mae In the Heights, os da chi isio piratio fo off LimeWire, neu Napster, neu, lle bynnag arall chi'n cael eich tunes. Ti sôn amdano fo ar dy MySpace neu rhywbeth? Dwi wedi ffrindio nhw. Mae In the Heights yn siogerdd cyntaf Lin-Manuel Genius, a mae'n bloody great. Mae hefyd, nid yn unig yn cyfuno sŵn awesome fel Sbaenaidd y Caribi a fel Gogledd Manhattan, a mae jyst yn neud pob peth swnio'n well ac yn hafaidd ac yn hyfryd, a mae'n hel o sioe dde, jyst i wrando arno. Wrth gwrs, mae mwy o bobl dod i nabod i waith o'n efo Hamilton. Hwnnw. Sioe hip-hop am y boen ar ei sefydlu y Treasury yn yr Unol Daleithiau. I am not giving away my... Be oedd enw'r sioe na eto? Hamilton. Na, ci yr un ti'n mynd i weld. In the Heights. Lle ti'n mynd i weld am Bryn? Yn Llundain yn King's Cross Theatre. Wyd ac yn wir a wiw. Cyndolig. Ti'n ma be? Mae hynna'n superb. Achos, dwi, ar y nodyn o gwneud 2016 yn well, dwi ddim yn helpu'r economi Gymraeg lleol wrth neidio fewn i controversy tocynnau dramau Cymraeg. Mae sioes yr wymff. Am y controversy ma, Sean. Dim controversy. Basically, mae siŵr bod ar taro'r post, ond gan bod fi wedi stopio gwrando ar y BBC heblaw am Cymru Fyw. Dim Cymru Fyw, Cymru Fwy. Dwi ddim yn gwybod, ond mae tocyn i weld sioes y wymff a plwmsan yn 20 pint i oedolion, a fel 8 pint i blant yn canolfan y Millennium. A fi really isio, ond dwi wedi gwario pres fi gyd ar fel novelty Christmas baubles Nintendo i mrawd. Ond hefyd, mae hwn just fel, ond dwi'n ffain. A hefyd, lot o'r anrhegion cwl na o Oxfam lle ti'n prynu fel, mae dad yn cadw gwenyn, so fi wedi prynu fel haid o wenyn i rwy'n yn India iddo fo. Sionet. Hynna'n eitha cool. Ydyn nhw'n mynd i ryndo i'r sioe Dolig? Dwi'n really am hynna. O'r ffaith bod fi wedi cychwyn y sioe off yn deud mae pob peth ddim mynd i gachu. Dwi'n really gobeithio bod nhw ddim yn mynd i wrando arno fo. Sy'n lyflu. Os ydi mam a dad yn gwrando ar ôl ymddeol a eistedd rhwng dy Sean a Sian a Bob Tir Tân, fysa hynna'n gret. Gyrwch neges fewn. Hei! Os maen nhw yn gwrando, cofiwch fynd rownd a gweld Sioned. Sioned, ydych chi'n gweld hi, just deud, ho, cont. A wedi'n gwybod wedyn. Gwych. Mae'n briliant. Dwi eisiau hwn troi fewn i'r Commode and Mayo show lle mae gen i fel mae bobl jyst yn deud hello i Jason Isaacs, ond efo ni bys fel hello i Rodri Noodles neu rhywbeth. So just friend of the show. Ti'n gwybod be? Y cynllun oedd dragio'r Rodri Noodles fewn fel friend of the show a cael fel cyfweliad Nadolig oedden ni ddim really di paratoi ni. Ydyn ni basically dechrau yfad a dyna just... So anyway, gynulleidfa annwyl. Mae pethau'n cnesu ma rwan. So mae gen Iestyn i sgarff dinsel. Mae'n boeth. Mae'n edrych yn eitha boeth a crafog. Wyt ti'n gallu sort of crafu fo'n erbyn y mic i ddangos rhyw fath o authenticity? Mae hwnna'n bloody tinsel llyd. Mae hwnna yn... So, dedwch iddo fi boeth. Beth am i ni drafod cwpl o bethau super difrifol. Just i gael nhw allan o'r ffordd. A wedyn, nhw'n ni symud yn ôl fewn i bit i'n yfed, bit i sioe dolig, ho, gifts doniol. Job done. That wraps up the show. Bryn, mae yna stwff super gwleidyddol yn digwydd, a dwi'n mynd at y ti fel fy ngohebydd elliw gwawraidd. Allai just qualify hyn o ddeud, yn y llun, nhw'n ni trio roed allan efo'r show notes, y llun, sgynny ni, ond o'n i'n tri. Mae Bryn wedi gweu pob peth mae o'n gwisgo.
So nid yn unig ydi o'n mynd i rhoi... Crafu wan. Mae'r trons yn itio oedd dwi'n be. A maen nhw O'n di... i'n cashmere. Maen nhw di mynd... Maen nhw di newid lliw wan hefyd. Sorry mama da Sioned yn gryndau sioe yma. Gynnal, dim yma... Dwi'n lyfio'n fel y ffaith bod like, y 5 person sy'n gwrando ni ydi mam a dad. Mam a dad eto. Ar yr fel ar repeat. A Llyr a Balwyn. Hey! Helo Llyr. Helo to Llyr. So Bryn. So homespun, popeth yn well Bryn. Cera ni drwy hwn mewn ffordd delicate? Na. Mae'r... Gyn ti 5 munud i esbonio fo i fi. Gen ti mor hirad a dwi'n di bita'r sweets ma wan. Dwi'n gallu bod yn professional outfit go iawn. Da ni'n... Mae'r Llywodraeth wedi pasio beth sy'n cael ei alw'n the Snoopers Charter, sydd yn feddwl bod toman wan o agencies gwahanol y Llywodraeth yn gallu cael mynediad i braws y histories ni trwy'r ISPs. Mae'r ISPs wan yn gorfod cadw hanas pa gwefannau da ni wedi bod yn mynd i am 12 mis a roed mynediad i'r data na pryd bynnag mae'r heddlu'n teimlo oedd bod nhw eisiau cael mynediad ato fo. So os nad wyt ti'n browsio trwy rhywbeth sydd yn hollol wedi'w amgryptio, neu ydy hwnna just yn fater o bys nhw just yn gallu gofyn i agor o'r ni anyway? Dwi'n yn siŵr ar y funud, mae'n eitha sicr na fysa nhw methu cael mynediad i'r hanes, chos os gwrs, os di ddim yn mynd trwy gwasanaeth gwen yn y wlad yma, then sgyn y Llywodraeth ddim rili mynediad iddo fo. Cos wedi ti ar what of them... Sorry, mae hyn yn really amrofisiynol, mae gennau sweeties yn angheg. WhatsApp wedi dechrau gyrru negeseuon yn dweud, cofiwch mae hyn wedi amgryptio o un ochr i un ochr. Be di'r sefyllfa efo rhywbeth fel yna? So, fydd y Llywodraeth dal efo mynediad i ryw raddau i'r metadata, sef yr gwybodaeth tu ôl i'r cysylltiad. So, fydd dal yn gallu dweud bod ni wedi, bod fi wedi gyrru negas i Sioned. Bydden nhw mor rhaid roedd yn gwybod be mae'r negas yn dweud, ond bydden nhw'n gwybod bod fi wedi gyrru'r negas, bydden nhw'n gwybod hefyd faint gallu cael mynediad i'r data, faint mae'r aml dwi'n gyrru negesion. Pwy wedyn, os dwi'n gyrru negas, ydy'r negas yn cael ei ymlaen i 34 person gwahanol, a gallu adeiladu fyny yr llun o be ydy'r rhwydwaith, lle oedden ni'n gyrru'r negesion ac yn y blaen. So, mae'n mynediad i data ar pwy, pryd, a lle o negesion yn cael ei yrru o. Ond dim ond reidrwydd mynediad i be oedd y neges yn dweud. Mae'n hefyd sôn am banio mynediad i gwefannau gwefannau i oedolion sa bod nhw'n gallu bod yn siŵr o oed y person sy'n cael mynediad i'r gwefan. Sôn am roed y BBFC gyfrifol am roed... What now? Y BBFC. Y BBFC off o ffilmiau? Yep. Roed fatha... Bydd nhw'n editio'r gwefan yn dweud, da chi drai chi trimio'r darn yma. Mae'n y bach gormod y waed ar y pishin yma. I cael 15 rating, haid i hwn fod yn du a gwyn. Mae'r BBFC jyst yn iste na, fe bunch o film nerds yn mynd, falle fydd angen cwpl mwy o bobl yn y swyddfa, ie? Medde fi rwan, sôn am BBFC, mae ngŵr i'n gwachod y Babadook drws nesaf, esi, well bod hwnna off erbyn i fi ddod at. Babadook. Neu, fel dwi'n licio
canu ers iddo fo ddweud bod yn mynd i wylio'r Babadook. Babadook. Sydd yn neud o llai brawychus? Llai brawychus, lot llai brawychus. Sorry, nôl i difrifoldeb. Mae o'n dod i'r... Dwi'n mi weld bod nhw'n dallt yn union sut mae hwn am weithio. Mae nhw am gweithio efo'r diwydiant i trio roed yr controls yma i fewn a gorfodi bod cwmnïau gweg yn roed yr controls ymlaen. Yn anorfod fel. Yn anorfod, ie. Ac wedyn bod gwefanna i oedolion yn roed technoleg yn lle i gallu checio beth i oed y pobl sydd yn mynd ato. Cys mae hwnna mynd i weithio. Wel, hyn ydi peth, da ni'n gwybod sy'n mynd i weithio. A hefyd, mae'r sôn bod nhw am roed ban ar... So, dweud bod rhaid i cwmnïau gwe blocio mynediad i'r gwefanna yma os bod nhw ddim yn roed y technoleg yma mewn. So... Da ni wedi siarad am hyn o blaen, do. Oedd yn ôl yn 2012, fyswn ni'n dweud. Oedd ni wedi siarad am hyn. Ac oedd chdi'n gorau sbonio fo'n syml a dweud, dwi'n siŵr beth nid i sy'n dweud. Mae hyn yn mor stupid, wneith o ddim digwydd. Cameron o'r wrthi ar y pryd, ie? Ie. Wel, mae peth i mwyn wedi bod yn mynd ymlaen ers, dwi'n eitha sicr sy'n Gordon Brown fod yn prif weinidog. Mwyn yn dod yn ôl ac yn ôl trwy'r amser dan y syniad bod nhw'n mynd i gallu amddiffyn plant rhag cynnwys amhaus. Dwi'n eitha sicr, dwi'n cofio pan o'n i'n blentyn, o na rhywun yn gallu cael mynediad i stwff amhaus a nhw'n rhan efo yn yr ysgol. Mae hwn yn cynnwys sydd yn hollol gyfreithlon mewn lot o achosion y Brydain a maen nhw'n mynd i cael ei banio os dyn nhw ddim Mae'n teimlo fel sensoriaeth ffilms yn y 60au kind of thing. Ie. Mae'n really ddechrau teimlo bach weird fel na. Hwn yn step cyntaf di wedyn, maen nhw'n trio wedyn penderfynu pwy sydd yn mynd i wneud y penderfyniad yma. A beth sy'n mynd i ddigwydd wedyn ydy, mae grwpiau mynd i fynd ac lobio grwps fel y BBFC, fel y Llywodraeth, i dweud, mae rhaid i nhw cael rhyw fath o ddeud yn pa cynnwys sydd yn cael ei Be mae bobl yn cael gweld? Be sydd yn iach i ti weld? Yn union, a wedyn, da ni'n mynd i ddod yn ôl i'r sefyllfa wan, lle mae rhyw grŵp o Hen-ddynion gwyn? Hen-ddynion gwyn mwy na thebyg. Yn mynd i ddod, neu da ni'n mynd i ddod i'r achos lle mae Mary Whitehouse yn dweud, yn cymeryd nodiadau am sioeau yn y West End ac yn dweud, mae hyn yn amheus. Fysa plant yn gallu gweld hwn. Yr unig reswm mae plant yn gwybod amdano fo, chos oedd ti yn sgwini nodiadau ac yn cyhoeddi nhw. Di plant... Yr un peth a Donald Trump, fysa neb yn gwybod amdano fo, a Nigel Farage, fysa pobl yn gwybod amdano fo, fysa BBC yn reid yn ymlaen o hyn. Ie, allai dwi yn mynd i neidio fewn, a dwi'n gwybod bod hwn yn beth hollol wahanol, ond mae Iestyn... A ti'n gwybod beth sy'n wahanol? Cyn i chdi neud i fewn, beth sy'n wahanol i hynna ydi, nes i clywed fod hwn i'n mynd drwad ar podcast Twit Network yn America, ac wedyn fod ar y gwefan Boing Boing, ac nes i chwilio, mynd ar y BBC, mynd ar y Guardian, mynd ar yr Independent, dod am byd amdano fo, ac yn ddiweddar ddoe, neu heddiw, mae yna rei pethau di dod i fyny amdano fo, ond diw'n math o fod o'n newyddion, mae'n odd iawn. Dyn ni wan mewn sefyllfa lle mae'r Llywodraeth efo'r gallu i checio'r bob dim da ni'n neud. Mae'n mynd i gallu dechrau penderfynu'r pa gynnwys da ni'n cael gweld. Mae hwn yn mynd dechrau dod i sefyllfa lle da ni ddim efo mynediad i'r gwe. Rhydd, y gored. A da ni'n cael pobl fel y Daily Mail a'r Sun yn sôn am amddiffyn plant ac wrth pobl a pethau amheus. A nhw ydy... Pethau amheus! amheus. Mae just yn... Mae'n rhywbeth da ni wastad yn trafod, fi'n gwybod. Da ni wastad yn ôl, achos mae'n teimlo mae'n rhywbeth sydd mor
amlwg yn bywydau ni, y ffaith o power y cyfryngau i liwio pethau, a fel oedd Iest yn dweud, dyna pam dwi yn bersonol wedi stopio engageo ar BBC. Mi'n ei wrando ar y Cymod y Mayo podcast, cos mae hwnna'n arbennig. Yn heblaw am hynna, dwi hyd yn oed wedi stopio gwrando Radio 4, sydd wedi bod yn staple am mywyd i ers 15 mlynedd, ers i fi sort of hitio fel, mae'n arfer i fi wrando ar pethau clyfar. Sydd ddim rhaid i fi wrando ar Academics and Players ar Radio 1. Mae'n cool. A dwi wedi stopio engageo ar BBC, achos mae fel bod yn y Matrix a cymryd y pil na. A ti jyst yn gweld pethau, achos y ratings chasing nialwch question time sydd wedi creu Brexit. Dwi ddim yn ame hynna am eiliad. Mae'r troi'r olwyn ddŵr na'n ara bach wedi rhoi lle i'r meil ddod yn fwy pwer, a dechrau yr whole tunnell ffasgaidd bonkers ma da ni yn efo rwan. Allai ddim maddau iddyn nhw. Da ni wan bod sefyllfa lle mae'r... Da ni'n rhywun sefyllfa fel China lle mae gen y llywodraeth mynediad i be mae pawb yn mynd i gallu neud. A mae'r bobl sydd mewn grym, y math o bobl bys yn hapus iawn i ddefnyddio hwnna. Da ni ond yn mynd i ddefnyddio hwn i cadw pobl o'n saff o'r terroristiaid. A dyn nhw, da ni wedi gweld yn barod. Mae'r sôn bod nhw'n gorfod gallu cael edrych mewn i be mae journalists, pwy mae journalists yn siarad yma, pa gwefannau maen nhw'n mynd i. Mae hyn yn pobl sydd i swydd nhw ydy cadw golwg ar be mae'r llywodraethau yn neud, a be mae cwmnïau drwg yn neud, be mae cwmnïau yn neud, a be mae a trio gadael ni wybod a cadw ni yn informed. A bydden nhw methu neud wan, oherwydd bydd yna neb gallu fynd at nhw. Neu fydd rhaid nhw wneud mewn ffyrdd quotes anghyfreithlon. A jyst dibynnu ar rheith gorau neu beirniaid sydd yn gweld trwy'r... Os da ni'n gryndo i pobl fatha Nigel Farage, fydda ni mewn sefyllfa lle di'r beirniad a dyfarwyr o'r llysodd, dyn nhw ddim yn cael dilyn be mae'r gyfraith, neu maen nhw'n gwneud be mae'r pobl yn gofyn iddyn nhw'n neud. Be mae'r quotes bobl yn neud. Mae yna gymaint o erthyglau jyst yn popio fyny yn y ffid, a dwi'n... Mae di bod yn fater o uninstallio Twitter yn ddiweddar. Sorry, nes i rhannu dipyn bach gormod, do. Efo be wan? Dwi'n mynd stories am shit, de. Na, wyt ti'n, chwarae teg, yes, wyt ti'n eitha balanced, wedyn bob yn hyn, mae yna just llun artistic lyflu o harddwch Cymru. A weithiau mae yna llun o Ripsy Doyle yn dweud, death is coming! Yay! Chodor. Seriously, dylen ni just chwarae'r gêm Bwyd Go Iawn neu Game of Thrones. Cys factiynau... Right, guys, so, da ni di hitio'r gongol yna, a mae hwnna... Dwi mor flin efo'n hun, achos O'n i wedi bod yn darllen cwpl o erthyglau rili ddiddorol amdan, a dda'r gwefan The Pool, a dwi ddim yn darllen yn aml, achos mae e gyd yn bobl eitha intellectual, Llundain-centric. Ond, gwefan i menywod a mae'n ysgwennu den efo. A un o'r erthyglau nhw oedd fel, bod nhw'n ffindio bod menywod yn ymwedig ar ôl Brexit a Trump wedi dechrau rwan, just encilio off ymgyrchu gwleidyddol ac yn mynd, be di'r pwynt i ni drio? Be di'r pwynt? O cadw mae'n i cwffio. Ar y siampl oedden nhw wedi rhoi oedd fel y mamau adeg yn comunistiaeth yn Rwsia. So oedden nhw'n deud, yr rheswm oedd neb wedi cwffio comunistiaeth, achos oedden nhw wedi ffigur allan. Oedd mor masif. Oedden nhw just i encilio, oedden nhw wedi disconnectio o'r gwleidyddiaeth, oedden nhw just wedi mynd nofen i'w cartrefi a canolbwyntio ar magu eu teuluoedd nhw, edrych ar ôl eu teuluoedd nhw, a just trio byw bywyd, crafu byw bach. A dyna sut oedd ti'n dod trwy comunyddiaeth ar pa mae'r bonkers oedd. A dwi'n ffindio'n really, really bod fi di wneud hyn ar hyn o bryd. Dwi'n really siwr dod allan o'n fo,
Ond fi di rwan hyd yn oed fel stwff fel helpu allan yn y cylch meithrin a pethau, dwi just fel... Mae dda rhan o'n fi wedi dechrau mynd be di pwynt, ond dwi yn deall y pwynt efo hwnna. Yeah. Dyfodol ein plant ystywed Whitney Houston. Ond... Mae just... Dwi'n teimlo'r fath o ti siarad, mae... Ti'n sôn, dyn ni'n mwyn sefyllfa lle... Diolch ots be ydi... Be mae'r experts yn dweud, be mae'r pobl... Som lle mae weld i cael sgwrs call a sgwrs... Dyn nhw'n gwrando. Ie, aina di peth... We've had enough of experts! Ie, post-truth, boys. Post-frickin' truth. Be ffoc? A dwi'n mynd arfer hegi ar y podlediad, achos mae... Na fi sy'n lafar hegi. Fi sy'n lafar hegi. Yeah, well... Let it out, Sean. Let it out, Sean. Yeah, mae'r holl post-truth business ma'n mental. Goc. Just... Mae sy'n ni troi'r Haclediad fe nhw just darllediadau o be sy'n actually wedi digwydd. Cys o feddwl, yes, bod ti di goffa... Dwi yn gwrando ar gymaint mwy o podlediadau o America rwan, ag sgiwd ydy'r barn, achos lot o bobl, beth ti'n galw nhw? Liberal elite, fel maen nhw'n licio galw nhw. As if, mae hwnna i gael swnio mor wel fel, sbia, just liberal elite. Na, bobl wybodus. Bobl wybodus. Mae yna wahaniaeth. Bobl sy'n darllen, sy'n gallu darllen, sy'n eisiau darllen a eisiau dysgu am y byd ehangach. A dwi'n ffeindio'r darllediadau yma yn torri drwy'r cach prydeindod yma. Dyn ni'n cael yn bwyd... Just yn insipid iawn, just yn bwyd o fewn i ti ys blynyddoedd. So mae di mynd wan. Mae just allai'n gwachod... Mae Antiques Roadshow yn codi cyfog arno fi. Achos mae just fel, look, this is the English idyll. Mae fod yn sef yn bod mae da ni gallu cnocio lawr o walia ac ehangu push yn ôl y frontiers a dweud da ni gyd yn un grŵp mor efo'n gilydd. Hwna'n whole peth efo cyberspace oedd y syniad na da ni bod poeni amdan y ffaith bod mae'r person bod un wlad neu mewn wlad arall, da ni gyd fel un cymuned mawr. Ac yn lle hynny, da ni'n gweld hwn, da ni'n sefyllfa Brexit bach, mae'r syniad da ni eisiau mynd yn ôl i ryw fyd hollol bonkers, o ddim really hyd oed yn bodoli. Yeah. Mae'r syniad, mae yna ryw lun o ryw lembo mynd around yn tynnu signs metric lawr. Bod, os o'ch ti'n edrych ar yr actual... oedd y boi mae'n dweud, bloody EU yn dweud bod rhaid i ni gael signs metric. Beth i sti edrych ar yr actual hanes? Oedd ni wedi pasio'r stwff metric system cyn i ni fynd i fewn i'r EU. Mae'r syniad bod ni'n gallu byw ag bodoli mewn byd lle da ni'n gorfod poeni am beth sy'n digwydd yn y wlad nesa neu beth sy'n digwydd holl ffordd arall i byd. Dio ddim o wir i mwy. Mae'r mewn sefyllfa lle mae amgylchedd ni'n disgyn yn darnad. Mae'r byd lle mae yna grŵps... Climate deniers ydy y swyddogion yr amgylchedd yn America rwan. A mae just... Climate deniers. Ia. A da ni mewn sefyllfa lle, da ni ddim yn... Da ni methu... Oedd Theresa May di pethau hollol bonkers fel, os da chi'n citizen of the world, da chi'n citizen of nowhere, a di, wel... Mae hi'n biff di pinio i holl syniad ma mae Brydain yn wych. Mae Brydain just yn damwain hanas. Damwainia hanas ydy hein i gyd. Ie. Mae'r syniad bod ni yn dweud, Brydain yn wych o lad, o rhaid i ni cael hanes Brydain. Da ni wedi gwneud shit afiach dros y byd i gyd. Do, ti'n gwybod be? A mae ganghofio amdan pethau fel la, a cael ei wneud off. Da ni methu cuddio tu nôl y ddrai goch am hyn. Cys mae'r Cymru wedi reidio ar gefn yr imperialaeth ma i bob man mae'r ymerodraeth wedi mynd. Berchenogi yn bia Caethweision. Oedden ni na. Do. A bai nhw, oedd o'i gyd fod ni wedi dechrau bita siwgr o'i lle cyntaf, mae pawb yn dew. Dyna ni. Prydain i'n bai ar bawb. Yes, is back.
Ond ti'n modd fel Patagonia, y freuddwyd fawr Gymreg yma. Ti'n edrych mwy i fewn iddo fo. Ti'n edrych ar y perthynas gen y ddigwyddodd hefo'r fel y brodorion. It's not good. Dio ddim yn dod dros y neu iawn efo ni. Dwi'n gwybod beth ti son siarad am yr syniad bod ni'n teimlo att da ni just eisiau mynd yn ôl y cuddio a just byw yn bod ni. Cymru da ni, ie. Anki, fod o ti'n dweud, sôn am just bod yn domestic, a just byw yn y sffer domestic yma, a peidio engagio hefo peth ydy, da ni mewn, sa bod ni'n siarad, pobl sy'n mynd i fod a siarad ydy'r pobl sydd yn protestio bod mae'r gyn Coronation Street cwpl hoio yn efo. Oh my god, mae plant yn mynd i weld hwnna. Maen nhw'n mynd i protestio efo ffaith bod merched yn gallu cael contraceptives a'r pills a bachu am ddim trwy'r NHS. Bod pobl yn gallu mynd a cael condoms a bachu a bod nhw'n mynd i cael rhyw yn ddiogel a bod ni ddim yn mewn sefyllfa lle da ni'n mynd i cael plant a neu bod na diseases a pobl, da ni actually gallu stopio. Y pobl sydd yn ddim yn coelio yn y ffaith bod ni'n gallu, bod yr vaccines a jabs yn nadu plant marw o pethau fel polio a'r measles a falle. A mae rhaid i ni... Ydy o'n fater o addysg, neu dim addysg, neu o magwriaeth? Achos dwi wirioneddol ddim di gallu deall y syniad yma bod na bobl yn y byd yma sydd yn teimlo bod gen nhw hawl dros bywydau bobl eraill sy'n neud dim gwahaniaeth i bywyd, sy'n neud dim drwg i bywydau nhw, sy'n neud yr holl thing ma o live and let live. Mae hwnna fel bod o'n pasio bobl. Cos weles i fideo arbennig o dde ar Facebook. Okay, dwi'n beio lot o Facebook ar hwn, cos ti'n gallu byw yn dy bubble yn Facebook, a mae pob beth yn atgyfnerthu be wyt ti'n meddwl. Wi war yn cael cnau o ddo. Menyw hun wen yn America, yn siarad efo gohebydd African American. Dwi'n siŵr os na ti ranno, oedd o'n really dda, chos oedd hi just fel, bobl di'r rhain sydd wedi cael ei dysgu, just genedlaethau, bod nhw'n well na bobl eraill, bod gen bobl eraill ddim hawl i fodoli, neu ddim hawl i pethau. A dwi just yn meddwl... Na i wneud nodyn o hwnna. Dwi'n methu deall y perspektif yna, ond eto, dwi wedi bod yn lwcus uffernol di cael magwriaeth liberal iawn, dwi'n credu. Mae'r syniad bod... Mae o'n deud... Pobl dweud, haid i ni dallt be mae pobl yn barn pobl eraill a gweithio hwnnw. Ond wel, da ni'n mwyswllio wan lle, na, mae'r barn ydy, bo well gyna i Chocolates, cherry chocolate bombs, liqueurs, na after eight. Mae'na farn. Mae dy ffordd i o fyw yn abomination ac yn pwyrin gwyneb dyw. That's not an opinion. That's not a thing. Yeah, Ti just fel... Mae nhw just... Anyway, mae hwn yn... Yr holl busnes ma, just y stuff really diddorol ti wedi gweld ydi, lot o bobl yn tweetio, sort of boi Asiad yn mynd, I understand now. All those racists who were shouting packet meat down the street, they were just feeling economically fragile. Ti just mynd, ti'n tweet, achos mae pawb fel, nath pawb hollol camddeall stuff yn America, nath nhw just camddeall yr ennui ma, yr anxiety ma gen bobl gwyn yn like y Midwest a stuff. A ti jyst yn mynd, iawn, ond dydi cael strength amdano fo. Oedd fotio fewn fascist, ddim yn, neu just criminal. A tra da ni wrthi, cyn i just stopio defnyddio'r term alt-right, a just galw nhw'n ffasgwyr. Mae yna ddau bapur newydd i ddod allan o'n ydi dweud fod nhw'n mynd i just galw nhw'n be ma nhw ac yn lle fod yn alt-right da. Os maen nhw'n mynd i alw nhw'n Nazis neu be bynnag ydyn nhw. A gyd i reid alt-right mewn quotation marks os ti eisiau. Pwy sydd wedi deud hynna?
New York Times? Guardian? Be mae'n gobaith? O, dau bapur newydd. Daily Mail? I can't remember. Gan i hefyd feddwl o stopio roed gymaint o Daily Mail. Mae'n yn papur newydd sydd yn mwy na lai sydd yn brandio pobl un munud yn dweud, liberal socialists want to ruin Brexit for hard-working Britons. Hein oedd y pobl ddaru deud bod nhw isio i'r Nazis dod yma ac cymeru dros o Brydain. Gwyd i stopio, just... Ti'n preaching to the converted, a na ni methu ffindio idiom Gymraeg dda i ddeud am hwnna. Boys, gwrandwch ar hyn. Dechrwch be mae'r sgwrs ma'n di wneud wan. Bottle o port i gorffen wan. Right. So sad. So be sonia ni oedd, bod ni'n mynd i gael cwpl o drinks. Mae fel yr episod gorau o Drunk History erioed. So dyn ni'n mynd i siarad am y stuff really, really tofn. Mae fel ffilm Scrooge lle mae'r tristwch i gyd yna. Yr un efo Bill Murray? Neu'r un efo Michael Caine? Mae'n gyd yn dryn plotline. Mae'r tristwch i gyd yn dod. Da ni'n mynd i edrych ar rwan. Tynnu'n hynna'n allan yno fo. Cos fel oedd Bryn yn dweud, ti'n deall y thing ma lle ti just eisiau iste yn dy sfer domestig a just trio byw dy fywyd a just anwybyddu'r Nazis. Nawn ni ddim hyd yn oed. So... And the drons di cael ei gweu. Hefo Kashmir. Dwi eisiau bod yn ffain, Bryn. Wow. Ond, beth... Mae yna ffyrdd gallen ni fod yn dringo allan ono fo. O'r ffaith ydy, dyn ni rwan yn mynd i fod mor flin. Dringo allan... Mae Estyn edrych fel just dau lygad bach i'ch ben y wal yn mynd, OK. Da ni yn gallu cwffio fo mewn increments bach lleol. Dwi'n credu gallu di wneud o. Gallu di cwffio fo pan ti'n gweld o. Achos dwi'n cofio dros yr ha, y bobl ochr arall y ffordd i ni, dweud, I don't know how I'm going to vote with this Brexit. There's so many arguments, good arguments on both sides. A falle dylsyn ni di mynd, stop Graham, let me have a chat with you about fascism. A wedyn, bysa fi a Graham wedi cael sgwrs amdano fo. A bysa ni di mynd, dwi'n mynd i gychwyn ceg a Graham. Just eisiau deitha ti, just dyma cwpl o resources. Beth am i ti edrych dros dy hun? Bwyd allan y Daily Mail? Do, dwi wedi gweld o yn dy recycling. Yn oce, lle ni ddod o ti dros dy hynna, mae'n ffain. A just trio cwffio fo yn... Lle da ni'n ffindio fo? Sut mae hwnna'n swnio? A wede. Polianaidd? Amdani. Racism starts at home, boys. Come on. Ray. Siarad amdan the land of the free and the home of the brave. Yes. Llun amazing wyt ti wedi rhoi fyny ar yn Google Spaces ni, right? Come on, Bryn. Tid hefo fi. Da ni'n mynd i chwarae. Cut your wookie. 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 Yes, dyn. Fies di'n frickin' Disneyland? Do. What the fuck? Oedd rhai fi fynd yna cyn i fod rhoi fo'n i Trumpland. So, tro cyntaf fi fod yna, ac tywod, plant mynd yn nuts, right, once in a lifetime trip, rhaid i ni fynd i Disney, tywod, neud o'i gyd, ac y diwrnod cyntaf, wel, y diwrnod cyntaf nath ni lanio yna, ail diwrnod, coach mowr efo Chewbacca. So, sut oedd o'n hoglio? Chwslyd? Fel person really tal, chwslyd? Fatha... Dwi'n gwybod o'n amwch. Carpad newydd? Dwi'n meddwl, oherwydd mae Disney yn trio cadw bob dim yn pristine, dwi'n siŵr fod gyda nhw siwt glân bob newydd i Mr Wookie. Be maen nhw'n neud efo'r hen rai? Mae'n dry cleaners on site, fos yn email. Cosplayers. Ond, oedd o yn anhygoel, y gweld o mor masif o dy flaen di, ag fod oedd o'n siarad a'i geg o'n symud. Ddim fatha
Be di enw hi ar efo'r masg Chewbacca yn siarad thing. Oedd y ceg yn edrych digon gwir i cael get away fo'i a fod y sŵn yn dod allan o'r ceg. So, oedd o'n swnio fel oedd o'n siarad efo chdi, ac oedd y mannerisms gyda boi, oedd wedi gweithio arno fo. Hold on. Disneyland sy'n California, Disney World yn Florida? Disney World is the big shit, yeah. Hwna, yr un yn Florida? Florida, ie. Oce. So, ac oedd... Dim bod fi'n planio mynd yna ddim byd, cos yn amlwg fydda i'm yn cael mynd fewn, cyn bod hir, cos bod fi'n ddynes. Oh, ie. Dyn ni lawr y lein fanna. Drug charges no, 97. Oh, hell yeah. Yr steddfod na fo anweledig. Mewn cae yn Nefyn. Da ni'n gwybod sy'n ma'n... Ceri anweledig eich di, ei. Ei, mae Ceri anweledig ar fy light entertainment ar Ysbryd yr Ecrwan yn cael bwyd efo Beca Becws. Nynion. What's the world How the coming mighty to? have fallen. Fatha Johnny Rotten yn... Neu, that's menyn. Oh, Jesus Christ. Ond oedd o feny'n gywir, Bryn. Ta spread oedd o. Paleo Iestyn, wedi dod yn ôl. Ond ie, amazing, de. Peth oedd Star Wars, anhygol. Oce, dwi wedi bod yn gweld ffilms 3D, de. Ag, rubbish. Be di point? Bullshit. Dwi wedi gweld be di point 3D rwan. O mynd ar y raids ma yn Disney World. Mae y ffaith fod ti'n gallu ista o fewn rhyw fath o container ma fel lot o bobl eraill, a wedyn mae hwnna ar hydraulics yn symud a gen ti goggles 3D a lle mae yna sgrin masif o flaen chdi a mae'n neud o i gyd yn realistig. A ni'n meddwl, dyma fo, hwn ydi o. O'n i yn Star Wars yn hedfan, o'n i'n siomedig na hedfan trwy Naboo o'n i. Be ffocin Naboo? Planet Goc. Oedd Star Be Tours. di point Naboo? Oedd o wahanol bob tro ddech chdi'n mynd arno fo. Ac oedd na gymaint o stwff i fynd arno fo, o'n i'n meddwl, os da ni wedi gorffan bob dim arall, neu nôl a cael go arall i weld lle da ni'n mynd. Ond oedd o'n anhygol o C-3PO yn dreifio, oedd o'n rubbish yn dreifio, so oedd o'n fewn i bob dim. Ac so oedd chdi'n chwalu trwy Gungans a shit fel la. Oedd o'n anhygol. Oedd o'n crap o gyda, ta just ddim yn licio Gungans oedd eich. Eich, wir. Am bod mae yna conspiracy am C-3PO does ai, is he that thick or is he just playing along, to bod? Wel, falle bod o just yn chwarae mwyn cael easy life, fel da ni rwan yn planio wneud. Pen lawr, ignore the empire, bla bla bla. So ar hyn o bryd, jyst i adach chi wybod, ar yn chat Skype ni, da ni rwan yn pingio lluniau o ni hefo gwahanol bobl Star Wars aidd. So mae Ciciwch wedi dod fyny na. Rwan mae gennym ni Bryn yn cwsio Yoda. Wel, ddim yn cwsio Yoda, jyst yn edrych yn eitha fel... Da ni'n sgwrsio. Meddylgar hefo Yoda. Mae gennau hefyd, hang on, cyfeirio hwn. Chos o'n i'n cael bach... Mae hwn mor glywedledol. Boes bach, mae hwn yn just mor wych. Ges i actually teiri chdi bach efo rhywun arall tra ni yn Madame Tussauds. Nes di dwy'n teulu rhywun? What now? Ges i teiri, o'n i'n teiri... O, reit, teiri. O'n i'n teiri efo rhywun. Okay, so da ni'n iwsio lot ar y Google Spaces, hai fi ddeud rwan. Mae'r chat mynd o'r trwad. So, ar hyn o bryd, na i ddisgrifio'r yr olygfa. Da ni yn y cantina. Mae Han Solo, jyst o'i goesio fyny ar yr baril o fwrdd. Mae Bryn yn cael chat efo fo. Mae Han yn mynd am ei o'n. Mae feelings are gonna be Han shot first, Bryn. Mi nath o, actually. Dyna sut nes di frifo dy Ond, goes, a dim damwain efo taxi. Efo bus arbennig sy'n gallu seithi fo'n i wynab. Mae Bryn yn pwyntio at efo. Neu, yn y llaw yn dy arall, hipster ti crease. efo gwn invisible. Actually, mi oedd gynnau gwn invisible yn y llaw, ond yn anffodus. Na'r Han seithi gyntaf, so ni'n methu iwsio fo. Ond, sut mae'n mynd i seithi trwy'r bwr na? Because it's Han fucking Solo, that's how. Yn fod dim fel oedd y bwr yn y ffilm. What's going on?
Fi'n ganol chocolate mynd, so mae rhaid chi siarad am. Han fucking Solo, that's how. Dyna fydd teitl y rhywun yma rwan. Han fucking Solo? Nadolig Llawen. Han fucking Solo. Diolch ddiw fod na Star Wars. Fi'n mor, sorry. Alla'n hyd yn oed neud segwe allan o hyn. Alla'n hyd yn oed neud segwe allan o hyn, bod. O, nes i anhofio sôn, mae yna llun arall, ond dwi wedi rhaid o fyny, de. Efo y teulu i gyd yn cwtsio i un ochr, a pwy sydd yn sefyll dwy drodoedd i ffwr ydi Kylo Ren, ac os o neb sy'n mynd ato fo. Right. A mae o mor intimidating. O'n i dechrau sterio fo allan, a mae fo'n dechrau dod ar ôl fi allan o'r staf allan o'r rhedeg o'na. Controversial, boy. Controversial, right? Kylo Ren yn well na Darth Vader. You take that back! Nac, di siwr. Fi'n just whingy fucking Nemo, dio. Yeah, ond, oce, i fod yn super mega, dyfyr i fel am hyn, right? Dos i allan o'r ffilm am hyn. Fucking best villain ever. Best villain ever. Ond eich A ddal fel, no way, na. Whiny kid, ysi. Yeah, ond ti'n meddwl ddo, bod Osama Bin Laden di bod yn fel radicalised kid fel na. A'r kids ma sydd yn mynd allan i cwffio yn fel mega radicalised achos maen nhw'n fel teimlo does na ddim byd arall iddyn nhw. Maen nhw'n cysau rhieni nhw, maen nhw'n cysau cymdeithas nhw. A'r unig ffordd gen nhw wedi fod yn like, horrible fel na. Ac oedd o'n dychryn fi mwy nag y Darth Vader yn dychryn fi. Cos o'n i'n meddwl mae'r psycholeg tu nôl y kid ma yn wir. Ond dyna nath gicio Darth Vader off oherwydd fod oedd wedi colli i wraig ac meddwl oedd wedi colli i blant ac oedd o'n fel, fuck this universe, I ain't taking this shit, I'm gonna kick its ass. Okay. So echa yn yr un Rogue One ma, fyddwn ni'n gweld Darth Vader fydd mwy fatha whiny Kylo Ren ac yn chwalu lightsaber i fewn i screens am i'm reswm. Ti di gweld, di rwy'n wedi gweld Walk Hard? Cys dwi'n deud bob tro, dyle bobl watch a Walk Hard yma na. Mae na sequence yn Walk Hard, so basically yn mockumentary musical amdan, basically, mae amdan y canwr ma sydd yn cychwyn yn y 50s yn fel Midwest America. A mae'n cychwyn off o rhyw Hank Williams i type o dŵr. A wedyn mae'n mynd trwy pob un musical genre. So basically mae'n piss take o fel Walk the Line a mae'n piss take o fel yr holl Beach Boys biopics. Mae o'n brilliant. Tia 5 o bobl sydd erioed wedi gweld o. Cos ys i'r cinema ac dim ond ala fi oedd yna. A ni'n piss ar hi'n. Dwi'n mynd i adio fo'r list yn. Please adio hwnna i'r list. Ac ar YouTube, a chwilio amdan. Mae'r overblown anger montages yn hwnna. Oedd tia 5 mlynedd cyn Force Awakens yn union fel Kylo Ren. Yn cael bach o strem. Y boi na o y ffilm efo Will Ferrell lle maen nhw Step Brothers. John C. Reilly. John C. Reilly, comic genius ein hoes, boys. Wel, mae Phil Stead di roi 3 a hanner seren iddo fo, so mae rhaid fod eitha call. Di Phil Stead yn harsh ar ffilms, cys yndi, so mae hwnna'n fatha 4.5, really. Mae'n briliant, mae'r caneuon yn amazing yn yma. Ie, so mae hwn yn un arall o'r pethau i adio at gwneud y flwyddyn yn well, cys mae Walk Hard yn briliant. Yn wedi os wyt ti wedi gwachod shitload o music biopics. Yn fwy o nodweddiadol Walk the Line o Ray, a unrhyw beth am Brian Wilson. A mae o'n briliant. Dwi dechrau meddwl i wan, mae bron am mynd fan. Okay, so ti di yfed 3/4 y botol na, ie? Do. Brilliant! Dwi di yfed fel hanner botol o port. Dwi ar yn ail glasiad o whisky. So Bryn, sut da ni'n mynd i wneud ti dim ond well? Da chi eisiau chwarae Drunk History? Cos mae hwn yn briliant. Mae Lin-Manuel Miranda mynd i fod ar Drunk History heno. I know. Di hwnna mae'n meddwl unrhyw beth i, like, y 5 person. Dwi wedi bod yn dechrau trio dysgu rei o'r lyrics o rei o'r cynnion o Hamilton. Yes, then. Will you let me go? Hamilton. Hwna di o? Na, ci. We Will Rock You, di hwnna, yes. Yorktown, siarad. Mamma Mia, here I go again. Mamma. Yes, neu di just mynd trwy yr holl musicals y ti'n gwybod. A llai just i Stephen yn enjoyo. Mr. Cellophane, Mr. Cellophane, could have been my name, Mr. Cellophane. Mae Bryn yn neud fel y dawns bach efo'i het.
eto. Hefyd, give 'em the old razzle-dazzle. Razzle-dazzle them. Hefyd... Come on! The snow Gallai neud goes un Nadolig? wide on the side. Mountain tonight. Not a picnic for Bryn to be seen. Not a picnic to be seen, Bryn. No. Not a picnic to be seen. Not a picnic to be seen. The ni neud un the park is in Nadoligaidd? isolation and it looks like it's all green. Mae'r dosbarthiadau byrfyfyrio na wedi wneud yna. Ei, yes, glywes di podcast arall, Bryn. Lle Bryn efo fel ar y podcast byrfyfyrio. Yeah. A mae hwnna'n hawdd i ddeud ar ôl port. The Improv London Podcast. Rhyfedd 50. Byrfyfyrio. Nes i ddewyd dechrau gwrando bore yma ar Podpeth. Mae hwnna, ti'n goffa tiwnio fe. A maen nhw'n siarad shit. O'n briliant. Shout out hefyd i Clera. Clera! Yeah, Da ni shout out. totally heb siarad. Da ni totally heb siarad am Clera. Shout out i'r boys yna. Fuck yeah! So podcast newydd sbon am farddoniaeth. Dwi'n eitha siŵr bod y Venn diagram o bobl sy'n gwrando ar rhaglenni, a'r bobl sydd ar Twitter, a'r bobl sy'n gwrando ar Clera, yn eitha fel just un cilch mawr, cos some loads o gynulleidfa podcasts yn Gymraeg. A maen nhw'n briliant! Croeso Really clever. Wedi methu fo, give me the rundown. OK, so, o'n i di... Mae hwn i gyd yn cychwyn efo Hamilton. Dyfaid i ydy Sionet. Dyfaid i dig. Basically, o'n i'n gwrando ar cachlwyth o Hamilton, a mae o fel, mae Lin-Manuel Miranda yn sgwennu raps a geiriau sydd yn plethu, a mae strwythurau fel odlifo a defnydd o fel cyfrwth, a popeth. Mae'n really, yn fy marn i, gynganeddol. So mae'r boi yma'n amazing, Pulitzer Prize winning. Popeth, great. So wedyn... Emmy, Grammy a Tony winning hefyd. Ydy o hanner ffordd i egot? O, mae o'n 3 chwarter y ffordd. Mae jyst angen yr Oscar na, Just yr Oscar rwan. Na fo te, ar y ffordd. Anyway, so wedyn nes i just rhoi tweet allan y mynd, ei, lle mae'r podcasts barddoni Cymraeg? Dwi eisiau chi siarad am... Cys mae Eirin Caradog yn fel rapio stuff hefyd, like, ti angen gwrando ar Hamilton, pan bod na neb yn siarad am hwn, mae hwn briliant, dylech chi'n neud yn Cymraeg. A wedyn, rhywsut neu gilydd, nath fy mwydrons fi, nes i tagio Eirig Salisbury, oedd yn, oh god, hashtag liberal elite, oedd yn coleg efo fi. A ni'n mynd, hei, dŵd, wyt ti'n neud y sgwennu shit yma? Pan bych chi'n mynd siarad amdano fo? Dylch chi siarad amdano fo? A wedyn, trwy hynna gyd, fe ddaeth caseg eira gelfyddydol, a maen nhw wedi cychwyn wneud podlediad barddonol, sydd yn gret, a really professional. Yeah. Mae gen fo strwythyr, like script a stuff, a fel, maen nhw gen nhw bant, maen nhw wedi paratoi, gachlwyth o bant. Maen nhw wedi paratoi. Maen nhw wedi paratoi flaen llaw, mae gen nhw freaking cyfweliadau. Ai. A mae gen Podpeth cyfweliadau. Before dyn ni'n neud? Ie. Mae hwn yn... God, fydd rhaid ni roed sticker parental Na, mae eisiau cadw'r amateur hour podcast i fynd. Mae'r rhaid i'n fod bar isal. Ia, i bobl eraill gallu dringo dros ni, de. Ie. Da ni'n neud i bobl eraill. Hold on, dyma sŵn i ni. A frankly, Iechyd da. da ni wedi bod yn neud hwn am igon hir rwan. Geith rhywun arall neud y gwaith calad. Podpeth di cyrraedd like 200 neu rhywbeth erbyn hyn. A maen nhw wedi cael... Maen nhw'n cael guests really dda. Maen nhw'n like nabod bobl. Dwi'n mynd cedi bod fi'n gadw. O, ie. Gadw Nicky Beach, dwi'n rhaid ymlaen. O, gen i hi stuff i promotio. Mae gen i hi llyfr neis. Sgwni pwy nath wneud y llyfr yna. Yes, dyn. Mae'r llyfr na'n edrych yn really glws. Bys fo'n neud anreg Nadolig. Neis iawn. Wediw i'r cynllunydd graffeg yn eich bywyd. O wait, na, fo nath o. Nes di wneud yr fel shaky stuff, basically barista technique, so wneud stencils a wedyn ysgwyd stuff yn ydyn nhw. Oria, do. O'n i'n gorau torri allan y stencil efo... Exacto craft knife. Cyllall. A wedyn, be oedd o? Chili powder oedd ar y top a gorau tynnu'r stencil off. Pwy nath y frickin iechyd y diogelwch am hwnna? Pas y ti'n ysgwyd rhywbeth...
sydd ddim yn mynd i llosgu Hwna y peth fwyaf coch yn ei ffeindio. Paprika, wneud hwnna Na, doedd am digon coch oedd fwy brown. Tits. O'n i di testio fo. Just tynnu lluniau mynd. Nope. Ne. Ti celfyddydol. So, da ni yn gelfyddydol yn ganol hyn i gyd. Mae eisiau cadw creu. Cadw creu! Ni'n cael peth. Dwi'n gwybod bod fi wedi siarad am hyn ar y podlediad y blaen, ond yr erthygl rili dda gan boi sydd yn sgwennu fel Rolling Stone magazine yn deud fel, ti ddim gwerthu neb seg wyt ti'n creu rhywbeth, neu ti ddim gwerthu'r blaned yma, os wyt ti just yn cymryd o'i gyd fewn, so ti just yn consumio drwy'r amser, so mae creu stuff. Di hwn yn cyfri? Mae hwn yn cyfri. Di hwn yn cyfri? Os mae'n pasio rhyw awran i rhywun ar dren neu be bynnag sydd yn bored shitless, ddim yn ffain. So, rei, so da ni wedi siarad amdano stuff really difrifol ar y bus. Da ni siarad am... Disney, difrifol. Disney. So Disney, right, gallu ti ddeud ychydig bach mwy wrthyn ni am fel pwy y bobl tewa weles di na? A nes di fi'n atyn nhw'n mynd... Y boi na o Monsters Inc. You do realise that sugar is killing you. Silly. Yeah. John Goodman. No, oedd na ddarn o technoleg sydd yna, a dwi wedi rhannu'r erthigol Wired efo chi. NFC chip ydi o, basically. Ond o'n i'n weld o'n anhygol. Am fod maen nhw'n trio gweithio allan, sut da ni'n mynd i wneud hwn diwrnod gorau fedra ni i'r bobl ma sy'n dod yma. So, i'r plant nathon ni gael wristbands iddyn nhw efo'r NFC chip yn efo, ac oedden ni efo just cardyn NFC. Ac o fewn y diwrnod ti'n cael dewis pa reids ti eisiau mynd ar, a mynd arnyn nhw'n gyflym fatha, VIP pass. So, oedd hwn just fel Q-bot kind of peth? Mewn ffordd. So, da chdi'n gallu pre-bwcio, dwi eisiau fod yn VIP ar yr unna, so dwi'n cael jumpio'r Q. So ti'n dewis y beth, a wedyn ti'n sganio dy wristband, a mae'n just deud, dos di fewn o flaen d'amser, a wedyn, oherwydd mae'n gwybod bod ti di sganio dy hun i fewn, a wedyn ti'n mynd ar y reid, a mae'n tynnu llun o'r pobl ar y reid, mae'n gwybod lle wyt ti ar y reid, a wedyn, so, yn yr app, wedyn, ti'n gallu gweld y llun nath y peth tynnu o'n chdi, a ti'n gallu ordro'r llun yna o fewn yr app. So ti'n cael unlimited downloads o'r llun neu gael nhw i brintio fo i chdi. Hefyd, mae yna restaurant yna, so ti'n gallu bwcio dy fwr o flaen llaw. Y Blue Bayou? Ddim y Blue Bayou. So fod yr un yn Beauty and the Beast, lle mae'r candlesticks yn siarad y shit fel la. Just, well, sort of tea beast o dda. Ie, rhywbeth fel la. Ond mae yna biawr guest restaurants, dwi'n meddwl. Y live action Beauty and the Beast ar ôl ni orffen y sgwrs. Oce. Ond ti'n gallu ordro dy fwyd o flaen llaw, a wedyn so ti'n cyrraedd yr amser lle ti fod i gyrraedd, a maen nhw'n dweud, dewch i fewn, bla bla bla, am fod ti efo dy wristband. A wedyn, oherwydd ti ordro dy fwyd o flaen llaw, maen nhw'n gwybod pa fwrdd ti'n istar, mae'r bwyd yn ymddangos wrth bwrdd heb i'r waiter gorau ddod a gofyn chdi be ti isio, a lle wyt ti'n ista, mae'n jyst yn dod oherwydd mae'n gwybod oherwydd yr NFC chip lle wyt ti. So mae hynna'n safio lawr ar amser, maen nhw'n gallu rhoi turnaround mwy o bobl o fewn y bwyty. Hefyd, be arall oedden nhw'n neud efo fo da? Nathon ni ddim defnyddio hwn oherwydd oedden ni'n mynd aros mewn un o'i gwestai, ond y goriad i dy ddrws, i dy stafell, ydy yr NFC band ma hefyd. So, ac deud wan fod fatha, oedd gen i fi 2 blant yn efo, ac deud fod nhw ddigon hen i just mynd wandro off ar ben i hynna. A fod ti'n misio reid pres iddyn nhw, a ti'n misio reid cardyn banc iddyn nhw, ti'n llwytho y band efo $20 neu $30, neu mae'n gyda nhw cael prynu snacks efo. So maen nhw'n gallu defnyddio y band fel pres ar y dyfeisiadau yma. A ti'n gallu rheoli fo, unwaith maen nhw'n rhedeg allan yno fo, maen nhw'n gallu just requestio mwy os maen nhw angen, ond ti'n dweud na fo, limit o £30 ar sweets yna fo, so ti'n gallu defnyddio fo fel cash. So, Mae hwnna'n cool. Mae i gyd yn seamless, mae fatha Apple Pay a bob dim built in fewn i un ecosystem yma sgynna nhw, sydd yn anhygol. Unwaith fydd
Wel, ti'n gallu agor dyddi yma, ti'n gallu fynd at dy ddrws efo dy ffôn dy bocad a mae o'n agor. Dyna di'r byd mae pawb yn trio gwthio. Os dyn nhw eisiau fo, dwi'n yn gwybod. Ond mae weld yn gweithio yn Disney. A dyna di'r syniad o Epcot, dangos y dyfodol o sut mae bethau mynd i fod. Fel Tony Stark Expo. Ie. Well, basically, dyna di teimladau fi amdan Google. Because unrhyw bryd mae Google yn gofyn, what, can we keep, can we switch this on to give you a better experience? Dwi wastad yn mynd, achos dwi'n cedi eitha siŵr bod fi wedi gwerthu neu naid iddyn nhw anyway. Ond mae'r stwff cool sy'n dod allan o hwnna, ar hyn o bryd, maen nhw fel sweeties bach i fi. Fel o'n i'n y good... Be wyt ti'n gael allan o Google? Ti wedi cael Google Home? Na, na'r thing, dwi ddim wedi mynd dim pellach na just iwsio fo ar dyfais fi, so ar ffôn fi a stuff, a wedyn ma... Ydy hwnna'n dod efo, be maen nhw'n gael efo? Google... Google Now, mi oedden nhw'n gael efo, ia? Google Assistant. Assistant, di rwan. Ydy, reit, na. So beth sydd wedi digwydd ydy, hanes cheap-ass phones Sioned. Mae cheap-ass phones Sioned, mae un cheap-ass phone wedi marw, ers i ni'n neud y podlediad diwetha. Fi wedi cael hand-me-down phone, gan fy mrawd, so Moto G2. Mae actually yn troi allan bod gen y ddwy fam gi, gwell phones na fi. Eitha concerning, ond dwi wedi ffigur allan bod well gan ei wario pres fi ar tat Nadolig nag ar Pixel phone. Ond nes i edrych fewn i rei Motorola bore yma, ffrind yn gofyn tha fi amdano nhw, ac o'n i'n gwybod fod na rei Motorola rhad yna ac fod yna rei higher end. O'n i'n methu coelio faint o rhad oedd rei rhad Motorola. Canpynt ydy'r un mwyaf newydd rhad gyda nhw. So efo'r latest stuff arno fo. So mae mrawd wedi prynu rhywbeth fel 4th generation neu rhywbeth? Newydd, syth o fel Korea, neu lle bydd bynnag. A oedd hwnna wedi costio 250 iddo fo. A mae o'n shit hot. Mae'n neis. Mae'n gyflym iawn, mae'n gweithio, mae'n hyfryd. Ond, dwi yn amlwg yn cyrsio ffôn. So does na ddim pwynt i fi gael Pixel ffôn. Mae gennau blant bach sy'n dwyn nhw i gael stories cyw anyn nhw. So, beth ti'n neud? Mae Bryn yn fflachio. Beth ti'n fflacho lan? Nexus 6P. Ti'n maen gen y Pixel. Faint ydi hwnna ta? Rhyw 400. Am fod mae'r Moto G Play rwan yn 130 quid. A mae camera gall yn o'n bob dim. Os ti eisiau profiad Google, pyr Google, Mae'r Nexus 6P ti'n ei fynd amdan. Dos a ddim really mantais mawr i fynd am y Pixel dros y Nexus, ond mae'r Nexus lot o ratach na ond dyna mae Motorola yn tawtio yn ei bymff nhw ar y tudalen ydi fod the pure Google experience dyn nhw'n rei crap arno fo. Na. Mae Samsung, oedd profiad Samsung fi'n ofnadwy. Nath o chwthio fyny. I'm prynu Samsung eto de. Oedd profiad Samsung fi'n really wael o ran trio Android arno fo, achos y crap o'n nhw'n roed arno fo. Y rwtch, Samsung, spamware, bron o bod, a just fel, a ni'n just gwybod, just yn llenwi ffôn fi, just ddim angen. Anyway. Classic Haclediad. Yay! So, hey guys. Phones! Guess who's back? Doing this shit since 2010. So, nath ni, yn ystod y sgwrs diwetha, oedd y Bryn wedi gyrru neges, just i adael chi o bod, boys, just roed allan na, dyn ni wedi bod yn mynd yn allan yn hirach na Podpeth, ac ni fel, oh my god, frickin' turf war! Faint o hir mae Podpeth, o'n i'n meddwl beth newydd o? 2012, dwi wedi ffidio mynd yn ôl i. O, reit. Da iawn nhw. Parch. Ai, na, gwir, peth i deisio mwy o... Ond dyna di'r traffarth sgynnu ni fod efo marchnata falle, mond heddiw nes i llawr llwyth iddo fo am tro cynta, lle fos ni wedi gallu bod yn gwrando ar ysblynyddoedd. Gallu wrando ar y back catalog. Dyn isio mwy o bobl yn y teulu bach ys creu cynnwys ydi. Dyna beth ni'n fel, achos dros yr ha, o'n i really isio cychwyn podlediad fel, social justice warrior alert. Yeah. Ond fel, just podlediad merched, ffeminyddol, just really positive, funny.
O'n i siarad efo cwpl o dudes, awesome Sarah Hughes, cwpl o bobl yn i'n abod, o'n i'n barod i gychwyn o. A wedyn, mae crap personol yn mynd yn y ffordd, a ti just fel, wedyn ti just heb ddigwydd. A mae'r stuff dwi isio neud o. Ond ti angen just kick and dyn, a bod popeth di setio fyny, cos da ni'n really lwcus, mae gen ni'r kit and set-up, mae popeth just yna. Mae gen i fi microphone newydd yn dod erbyn dydd Iau. Gawn ni recordio ar ôl dydd Iau hefyd. Gallwn ni wneud un dydd Nadolig, lle da ni actually full on ddim yn neud sens. Come on, nhw'n ni gloi pethau. Nawn ni wylio ffilm efo'n gilydd ar ITV, a wedyn just siarad yn efo. A just slag efo, slag off a live Beauty and the Beast. Heblaw bod awesome Luke Evans from Ystramynach arno fe. Dydy Belle ddim yn... Be di enw hi? Emily Watson. Emma Watson. Fi ddim hyd yn oed. Hermione. Fi ddim... Hermione. Emma Watson. So be di broblem chdi efo fo? Dydy y boi na o Downton Abbey ddim yn y Beast, a dydy hi ddim yn y Belle. Mae Belle, right, yn fel... Basically, mewn unrhyw stori all, bysa hi fel rocket scientist neu rhywbeth. Super clever. Lyfio llyfrau. Dydy hyd yn oed hymen yna yn fel Harry Potter. O'n i beth yn credu bod hi'n mega lyfio llyfrau. Ond mae hyn jyst yn broblem personol i fi. Achos Belle, right, oedd yr unig Disney princess, o'n i rioed wedi cysylltu efo hi'n mynd, ffoc ie, llyfrau! Ffoc i lyfio llyfrgell hi! Ie, mae di gymryd amser i Disney ddod round i fatha, oh yeah, there's females that can think in our movies. Ti'n meddwl, ond gyda 1991! A mae'r marchnata o'n hi rwan, mae'n sticio hi mewn bol gawn a deud, drycha, mae'n licio ffrocia neis. Na, di ddim, pas gen i PhD erbyn hyn efo llyfrgell na. So anyway. Mae angen y podlediad ffemynyddol na, Sionet. O'n i bob tro'n poeni be oedd yn ddigwydd ar y noson ar ôl na ddwnsio, tywod... Just fel, ti'n mynd i'r llofft, dwi'n mynd i'r llofft. Ti'n gwybod pwy sydd ddim yn hoffi hwnna? Theresa May. Bysa'r BBFC wedi goffod sensorio hwnna. No. Dwi'n siŵr fod na fersiwn ar gael. Efo furries. Ond ddim the furries. Oh god, paidach yn googlo fo! Mam, paid yn googlo fo! Abort, pull the ripcord. Pull the ripcord. Ie, mae o'n meddwl o bawb rwan. Pull up. Seriously, pa mae pobl dal yn grydu? Rei, da ni'n mynd trwy hosan Sean Corn, a wedyn na fo. A wedyn, neu fydd i'n mynd yn fel drunk history eto. Mae'n real funny, ond ddim yn ei sens bore wedyn. Come on, boys. So, heblaw amdan, be sy'n dod i ddiau? Na. Sean Corn? Ar y cyntaf. Na. Dwi'n gwybod. Na, mae ystod i gael microffon newydd ti'n cael. Isos yma, microffon newydd. Yr un sy'n mynd i bara blynyddoedd. Ti'n be, mae rhaid i ni, un o'r sioe yma, rhaid i ni baratoi. Mae pethau di mynd downhill. Ond, Mis Ionawr. Mis Ionawr, fydd popeth yn ffain. Ie, 2017. So, heblaw mae microffon newydd, yes. Heblaw mae microffon newydd. Beth i we? Beth i moyn? Wel, mae Sean Corn yn dod o lot o bethau ti ni flwyddyn yma. Weda wew. Ond dwi a y wraig yn dod o fawr i'n byd oherwydd da ni di mynd ar plant i Disney. Damn straight. So, i fi, yn bersonol, mae yna oriawr newydd ar y ffordd. Fod na hwn ydy'r oriawr activity monitor gorau sydd ar gael ar y funud, yr Withings. Maen nhw wedi dod ein allan efo heart rate monitor yn built-in. Hwna sydd ar gael. A hwnnw sydd yn dod. A bydd yn mynd i werthu fo na, neu jyst iwsio'r llall fel... O na, mae hwn mynd ar eBay. eBay, ynddo. Ag... be arall yna? Microphone. Di hwnna mynd o dan y goedan? Eilla neitha. Ond fod sgynny ni mynd arall i wneud tan Ionawr, di hwnna mynd dan y goedan. A beth arall dwi'n gael ydy, os maen nhw'n blydi ryddhau o mewn pryd, dwi'n cael yr Beats X Bluetooth headphones, oherwydd, apparently, di'r Bluetooth ddim yn shit arnyn nhw, fatha ar bob dim arall yn y byd.
God, mae Bluetooth yn rubbish, dydi. So, dwi'n mynd i cael rhain headphones yma ac gweld os ydi o yn wir fod mae Apple di sortio fo allan wan. Mae Bluetooth yn gweithio'n iawn. Dwi'n mynd dropio allan bob munud a wedyn gorau trio reconnectio a wedyn ti deletio fo o'r profile a forget this item a wedyn reconnectio. So, ond i'r plant, cerwch chi Argos. Mae Argos ar y funud efo Millennium Falcon drone sydd yn 110 quid i fod, mae lawr i 45 quid neu 49 quid, de. Beth? Mae o yn anhygol. Beth? Dwi'n totally googlo hwnna. Pawb, get on with it. Millennium Falcon drone. Bryn yn danos i Millennium Falcon Lego version, di hwnna? Be gen ti, Bryn? Yep. Mae'r Millennium Falcon yn dod i ti ni i fod. Ond mae'r un hedfan ma yn superb. Really hawdd i hedfan i blant. So, ddim yn anodd. Ag yn neud y synnau i gyd hefyd. Ag hefyd, mae Argos efo sale ar BB-8 hefyd. Mae yna 2 version. Mae yna efo'r Sphero versions. Mae yna 40 quid off ar hwnna. Spheros? Mae'r Spheros yn anhygoel. Dwi di mynd am yr un Hasbro. So mae hwnnw'n dod i'r tŷ hefyd. So bydd un plentyn yn BB-8 o'i rownd a wydd y llall yn hedfan Millennium Falcon dros y BB-8. Ond eich na i ofyn Sean Corn ddod yn nhw. Dwi'n yn siŵr iawn eto. Dwi di cynhyrfu am dy ddolig di'n barod. Ond mae hyn i gyd yn dod oherwydd fod o'n i methu cael yr anreg o'n isio gael. Sef, mae o yn ein Google Spaces thing ni, ond Cozmo ydi enw'r robot. Dwi'n gwybod os ydych chi gwylio'r fideos. Ni wedi clywed am hwnna. Sef robot gyn Anki. A mae Anki yn gwmni sydd yn gwneud autonomous ceir. Fatha Scalextrics, ond dos am twll i'r ceir fynd yn efo. Maen nhw'n mynd rownd y track wrth edrych ar y track. A fatha mae Teslas yn gwneud ar y motorways. Ac yn gweld y ceir o gwmpas nhw, ac yn gallu saethu'r ceir off y track wrth edrych ar hwnnw bach i. Ond maen nhw wedi dod i fyny efo'r robots bach ma sydd efo personoliaeth ipyn bach fatha. Mae o hyna'r yn Wally a hyna'r yn Ifa. Mae'n edrych mor cool. Mae just, wow. Ond ydy o ddim ar gael nhw wlad yma tan flwyddyn nesa. So, Dolig nesa di sortio. Ie. Am fod dwi just eisiau fo. Mae'n superb. Mae chwarae games efo chdi. Mae o yn dysgu pwy wyt ti. Am fod mae'n y gamera yn efo. Mae'n gweld pwy wyt ti. A ti'n gallu dysgu fo. Hwna di mam, hwna di dad, hwna di'r plant. So mae'n deud enwa y pobl pan mae'n gweld chi. Ac wedyn mae yna games wahanol da chi'n gallu chwarae. Ac da chi'n gallu hacio fo. Mae yna API iddo fo. Officially ar ei website, so da chi'n gallu adeiladu apps iddo fo, fatha, so mae'n gallu fod yn, beth ti'n galw fo, beth ti'n galw'r person sy'n mynd rownd y tŷ yn edrych ar ôl o'n y dydd traws o neb yna. Mae'n gallu fod yn security guard mewn ffordd. Security guard. So, mae'n gallu cael ei trigro efo motion, os mae'n rhywbeth yn dod i fewn i'r tŷ, wedyn neith o ddechrau darlledu i chdi, gyrru negas i chdi ar dy ffôn. So fe di'n gallu gweld yn syth bin. Mae'n rhywun yn y tŷ, a mae'r syth ar dy ffôn di. Mae'n gallu gweld? Oh yeah. My God. Ac, so mae oherwydd fod yr API mae'n agored, ti'n gallu gwneud gymaint o stwff efo fo. Wow. Mae hwnna mor... A mae o'n really bloody anwyl. Yndi. Mae'n really Mae nhw wedi gweithio lot ar cymeriad. Mae'n edrych o rhywbeth o Pixar, mae'n really cool. A mae gen fo dymer bach hefyd sydd yn dda. A mae gen fo fel scoop bach, hwnna sy'n really cute, fel y scoop bach ma. Oh. Wel, mae Dolig yn mynd i mewn briliant efo chi. Sga'i fwy o whisky na ti, fydd o'n gret. Yeah. God, it's a good food show. Ti'n meddwl gyd oedd yna? Hipster gin. Yes. Bollocks. Hipster, bloody gin. Bob man. Bloody pobl efo barfa a gwisgo het di. Wedi gweu gen i nhw i hun. O'n i yn iechyd da siop
mawreddog hipster yn Gynarfon, gwerthu cwrw. Ac oedd y boi yna... O, glywes i am iechyd a weekend fyd? Mae o Do? yn... Mae'n casau gin, ond mae wedi gorfod prynu llwyth o gins wahanol i fewn a trio nhw, just oherwydd fod o in the moment. Mae'n thing. Yeah. Mae gin yn thing. Diolch yn mel neith o bara. So dwi efo un peth dwi eisiau neud dros Dolig. Dysgyd martini, ymarfer neu martinis. Hefo dy gauntlets. Efo gauntlets fi. So fydda i fan allan dyd no, just yn knock yn ôl... Na. Oh, sorry. Ti fod yn... Yeah, mae'n ddrwg gynnau. Stirred, not shaken. God, Sioned. Fe sy'n bod... Dwi'n meddwl bod Ian Fleming di reid hwnna i fewn fatha just i weindio bobl fyny. Ie, so hwnna'n ei licio o'r West Wing, oedd Bartles yn deud amdan James Bond, oedd deud, what you're meant to do with a martini is to stir it, not shake it. What Bond is doing is ordering a watered down martini and being very snooty about it. So, wyt ti'n mynd i... Oes yna unrhyw cyfarpar newydd wyt ti eisiau ar gyfer y... Wel, so... Ar y gair. Dwi di byw yn Llundain wan ers... bron i 5 mlynedd. Dwi'n cofio ti'n symud yna. Bob un blwyddyn, dwi di deud un hyn, dwi am ordro peth Dolig i gyd ar-lein, dwi'n cael yr whole job lot yn dod i postio fyny i fyny tu mam a dat, a fyddai'n gorau cario dim byd. Fyddai'n gorau mynd i siopa, fyddai'n gorau gwneud dim byd, oedd y gyd yna disgol dana fi. Faint o weithiau ti'n meddwl bod yn gwneud hynna yn 5 mlynedd weithiau? Ar y reit yma? Dim lot? Round figures. Cilch bach, crwn! Yeah. Dim un o gwbl. Dim unwaith. Blaw am blwyddyn yma, dwi wedi cymryd ymlaen yr principle o Minimaliaeth. A trio trafeilio'n ysgafn, dwi wedi mynd ymlaen llaw a wedi actually ordro beth ar-lein a cael wedi gyrru fyny. A dwi wedi cwblhau hyn i gyd cyn iddi hyn o troi mis Rhagfyr. Stopio fo mor bloody smug am peth. Ond... Beth fel, mae yn mis Rhagfyr. Mae hwn allan mis Rhagfyr. What are you on about cyn mis Rhagfyr? O ie, ti wedi gorffan siopio cyn Rhagfyr, do? Yeah. I'm not wearing tinsel for anything. A ni'n mynd i ddeud, dwi'n mynd cedi bod y golygu mor fast a hynna. Serious. Ond be am ti dy hun? Wel, so, eto, dwi wedi bod yn edrych ar be dwi wedi bod isio, a'r unig peth sydd dod ar y restr ydy AeroPress. Aeroplane? Dysgu sydd wedi wneud coffi da i'n hun yn tu. A dwi di gofyn am, a os mae Sean Corn yn neis, Sean Corn dod ein iddo fi, AeroPress Coffee Maker. Beth ydi AeroPress? So... Sut i'n ddisgrifio? Ti'n gyda tube plastic efo... Ti di gweld Austin Powers? Yeah. Penis pump ydi. Penis pump? I coffi? So be gyn ti di... Gyn ti tube plastic, plunger yn un pen. Ti'n rhoi... Ti'n tynnu... Here we go. Ti'n tynnu'r plunger yn ôl. Mae Bryn yn efo un llaw di wneud cilch a bus yn mynd i fewn i'r cilch. Yn mynd i fewn un fewn ag allan. A fel na mae coffi'n cael ei wneud. Fel babis. Yn mynd y slow... So, pa mae mam a dad yn caru gilydd lot coffi mewn AeroPress. Maen nhw eisiau cael coffi ac maen nhw yn mwynhau y coffi lot fawr. A 9 mis wedyn, mae'n y babi'n cyrraedd. So, dwi'n cymryd bod hwn i gyd yn cael ei wneud efo dŵr oer neu rhywbeth clyfar fel yna. Na. So, beth ti'n neud? So, ti'n tynnu'r plunger yn ôl, rhaid coffi yno fo, rhaid dŵr poeth yno fo hefyd, rhaid y ciad yno fo, troi o ben i lawr, pwysio'r plunger i lawr,
a mae o'n gyrru'r coffi ar dŵr trwy y coffi a'r papur, a mae'n rhaid o fewn o dy gwpan di. O, so mae yna papur yn efo. Oes, mae yna filter paper bach. Teit. Ia. Ac hefyd, fatha scale bach i pwyso'r coffi'n iawn. Ti wybod faint. Ti'n angen y scale os gen ti'r grinder o Japan sydd gyda fi. Bloody hell. Ia. Haid i ni gyfadda, just, ella bod chi'n sylweddoli, da ni gyd yn eitha hipsteraidd. Mae yna lefel yn y grinder i tywallt y coffee beans, a'r lefel yna ydy'r lefel lle ti'n dechrau troi ac wedyn... Wrth gwrs, by grinder ddim blade grinder. Ia. Mae blade grinder yn gallu stwffio fo fyny. Ti eisiau cael o bod wedi greindio'n iawn, bod o'n bowdwr. Ac o'n i'n gyfro googlo ar ymwneud pa setting o'n i'n gyfro rei grinder fi ar level 3 di'n fi i gael o fel dwi'n licio fo. Flip neck. Ond anyway, so dwi eisiau neud ydy un dysgu sydd yn ei martinis gwell a dau sydd yn ei cwpan coffi gwell. Gallu ti'n neud coffi martinis? Yr rhai bach na sydd efo fel coffee beans bach. A jyst i'r bobl yn allan yna sydd yn meddwl, oh my god, faint o stupid wedi fynd efo coffi, oce? Oherwydd fod yr AeroPress mor rhad i brynu, tia 20 quid ydi o, diolch yn un o'r machines ma, ti'n cael, gwario 150 quid ar, a ti'n stuck efo os dyn nhw dal, os dyn nhw'n gwneud yr filters iddyn nhw neu be bynnag. O'n i just fel, 20 quid io, mae pawb yn defod yn briliant, na i just rei goedd efo a fod yn sceptical, a wedyn, so nes i ddefnyddio fo, nes i panad gyntaf i efo, ac o'n i di wneud un panad yn French press, normal, standard ffordd fi o wneud coffi, a nes i reid hwnna mewn un cwpan, a o'n i'n wneud yr un coffi yn yr AeroPress, ac nes i efo y ddau, ac mae hwnna byd o wahaniaeth. Mae o'n weird. Be ydy'r gwahaniaeth? Dwi'n yn gwybod. Be mo'n neud? So French press, ti'n teulu bod wedi tamad o fetal i ffiltro trwad. Gwasgu fo. So, mae'r AeroPress yn neud o, dwi'n meddwl chdi bach bod o'n mwy consistent efo'r gres, y grind a'r pwysau. Oherwydd mae'n gwsio fo drwad, aer, a dydy'r metal, does am byd yn cyffwrdd yn y coffi, mae'r aer sy'n pwysio fo drwad, oherwydd fod na seal mor dda yn efo. Dwi'n gwybod, mae'n weird. Mae'n swnio... Mae'n esbonio ar enw. Mae'n swnio fatha rhywbeth fatha, diolch moch yn di, os ti'n neud tattoos mash efo'r thing yma, a ti'n neud efo'r thing yma, mae'n mynd flasid yn peth. Ond efo'r coffi, dydy o ddim, mae yna rhywbeth odd iawn yn mynd ymlaen yn y cemeg sydd i fewn yn efo. Ond yr un pobl sydd wedi'n AeroPress, yr un pobl na dweud Aerobi, hyn oedd yn un taflu yn yr 80s neu 90s. Waw. Gwyddonwyr. Peth ydy, mae'r... Dwi bod yn trio... Chos o'n i dwy dar blynedd yn ôl ni'n arfer yfad 34 o'r cypanan ar Starbucks na bob bora. So dwi bod yn trio wan. Na, hynna ddim yn dweud. Na. Peth o hwnna, o'n i angen yfad 34 o hynna, just bod fi'n gallu actually siarad efo pobl. Coffee shit. Dyna faint mor sal o'n i. Dyna pa mor sal o'n i ar y pryd. Bod o'n i angen 34 hynna, just bod fi'n gallu siarad efo person. Hei, bod popeth y gred. Na, siarad. Just bod fi'n gallu edrych ar person. Hello. Bora da. Basically. So, fe wedi bod yn trio wan yn dysgu sydd wedi gwneud coffi a mwynhau coffi. So, dysgu sydd wedi o'n iawn. A bod ti'n cael ansawdd da o goffi allan nhw. Ie, dwi'n yfad llai yn efo rwan, oherwydd fod dwi'n yfad y stwff da. Wel mae hynna mae mam yn cael shakes os di hi ddim yn cael paned hi. So sydd yn eitha concerning. Mae hynna'n wrong. So, hwnna di'r peth ar y rest o fi. Ydy clorian, coffi
ag AeroPress. O, ni. Sioned? Mae hynna'n llais. Be ie, beth ydy'r rest o di, Sioned? Ti'n gwybod be? Mae hyn yn swnio'n awful. Mae Dolig ydi sort of sneakio fyny yn y fi, a dwi heb feddwl amdano beth. Dwi heb hyd yn oed wneud cardio Dolig yn y byd. Na. Sy'n mi eisiau gwneud nhw? Save the trees. Dwi'n mynd i... Mae yna e-bost Nadolig yn mynd i fynd allan o tini, dwi'n credu. So mae hyn yn mynd i swnio mor malu pups, right? Ond o feddwl sut mae Lenny... Ie, chos mae gweddill y sioe wedi bod mor fucking on point. Dwi'n credu... Mae hyn yn swnio'n really wael, ond fel... Dwi just eisiau fel... Cos fi wedi bod yn prynu fel anrhegion Oxfam a stwff o bobl eraill. Dwi just eisiau pethau neis. Dwi eisiau bobl wneud pethau neis i'w gilydd. Dwi just eisiau bobl fod yn hapus. Ond... So just kind of kill me now. Sorry pawb, beth hwnna bach yn... Ond, yn gyffredin, ne, dwi wedi bod yn, dwi wedi sort of meddwl, mae'n backpack hyd i malu, so alle, sy'n ni'n hoffi backpack lleder. Di wneud allan am y ddiliad sy'n... O, ie. Pari am beth. Anifeiliaid i marw. Ie. Ei, di arian ddim yn vegan friendly rhagor nac di, na vegetarian friendly. Be nath i? What? Yr arian imperialaidd gachlyd mae da ni wedi cael efo Winston Churchill ar hyd fo. O, ni'n mech di Sean am fy mlentyn ni. O na! Oh my god, yes, sorry! O'n i ddim hyd yn oed yn sylwi efo hwnna'n thing. Di arian ddim yn vegan friendly. Di'n bwys, mae hi'n lyflu. Mae... Pres, dwi'n meddwl. Pres papur na, sydd ddim yn blapur. Ie. Ie, i'r un plastig mae efo, byddio, ink efo... Ryw fath o... y fraster anifeiliaid yn efo. Ie. Lletwyth. Ath nhw'n meddwl honna drwedd yn dda. Mae hwn fel rebellion yn India at y garage pan oedden nhw'n grisio cartridges hefo fat anifeiliad ac yn amlwg oedd yr Hindws a'r Muslims fel llaim iwsio rhaid mae'n hyn yn ofnadwy a hwnna'n nath y Prydeinwyr fynd because that ended well because that worked now great for you Here we go. We're right round back to the start where we started. I know, fi gwybod. Reit, na. Mae Nadolig, dwi yn really edrych ymlaen am Nadolig, achos dwi'n credu mae'n mynd i fod, jyst yn Nadolig neis efo'r teulu. Just fod neis. Tech-wise, byswn i yn licio bod rwy'n yn dod â Wii. Achos mae Wii ni'n really hen, ond mae'r controllers yn amazing. Ond mae Nintendo mynd i ddod yn newydd allan ar ôl, Dolig. Ie, fel yr Switch ysaf, sut dwi'n disgwyl i fel kids like 4 a 2 oed iwsio rhaid Ond dwi'n... Wii U sgynna ni, ac dwi'n gweld o'n para o leia blwyddyn arall, Mae'r games arno fo yn briliant i blant ifanc. Mae'n gymaint o games da iddo fo, a mae'n siom fod o heb di gwerthu gymaint. Oherwydd fod y games mor dda. Yndyn. Fi'n credu jyst y controllers dwi'n neud, achos da ni newydd ail ddarganfod Wii Sports Resort blwyddyn yn ddiweddarach, a mae llew rwan yn gwybod yn iawn sydd iwsio fel, mae'n just yn immense. Bloody lyfio Wii Sports Resort. Boys, right. Positifrwydd rwan ydy'r nodyn ar y ffordd allan o hyn. So dwi'n gallu dod o'i rhywbeth positif ar y diwedd. Mae plant yn mrawdi, mae un o'n rwan yn 2, a mae llall yn 2 fus. Mynd i fewn i Dolig. So, dwi'n mwyn i'r Dolig gyntaf lle mae hi'n dall bod Dolig yn thing. So, mae'n mynd i fod yn awesome. Dwi'n mynd i cael bod yn a cool uncle. Funkle, ti'n mynd i fod yn funkle. Funkle, ie. Funkle Bryn. Os ti'n dod o anrhegion gwell na Sean Corn, hwnna di'r fucking things, yma. Ti'n fel, Funkle Bryn. Yn dod a'n rhegion a llyn, denw. O, heb am rhai ond internet. Wel, mae mrawd i byw... O, fe drai safio 2 awr i bawb sydd yn gwrando ar hwn. Ie. Mae pawb yn licio gwylio ffilms Nadoligaidd fel yr wyl yn dod yn ei flaen, de. Mae, ar y funud, ar Netflix, mae yna glwstwr o ffilms Nadoligaidd. Peidiwch a gwylio Jingle All The Way fel Arnold Schwarzenegger yn efo. Fi erioed di gweld ffilm sydd yn wastio gymaint o mywyd a hwnnw. Ti'n bod be, o'n nhw'n siarad am hwnna ar y Cymod yn Mayo podcast. Oh my god. Achos, oedden nhw'n reviewio Bad Santa 2, oedden nhw'n deud,
I swear. Bad Santa 2 makes Jingle All The Way look like a masterpiece. Oh my god. Dwi newi atgoffa'n hyn bod fi eisiau prynu copi newydd o The Muppets Christmas Carol. Wyt. Just i weld y ci chwarae'r piano yn y canol. Yeah. Ac Michael Caine yn canu. A Kermit. Na, rhaid i cael hwnna. Mae hwnna'n mynd i wneud pethau'n well. Reit. Yndi. Nw'n ni adael chi. A Gwyl Die Hard hefyd. Ie. Mae Die Hard mynd i bod blwyddyn yma. Mae o'r sale ar y funud yr iTunes os da chi'n gwrando. Mae yna dau fath o bobl yn y byd. Pobl sydd yn meddwl bod Die Hard yn ffilm nadoligaidd. A pobl sy'n wrong. Mae hyn o, ti'n bod, Die Hard 2, lle ath nhw'n wrong efo Die Hard 3 o di. Doedd ddim yn amser Dolig. Doedd ddim yn Nadolig. Ac oedd Chief O'Brien ddim yn efo. Ie. Ond dwi wedi bod, o'n i'n racio mren am bod tra oedden ni'n gwylio Jingle All The Way o'n ymwneud. Ydy Cynan 8 oed yn rhy ifanc i weld National Lampoon's Christmas Vacation? Ydy o ddim. Ond fod ni'n methu meddwl amdan rhywbeth amheus oedd yn efo. Os na rhywbeth, dwi wedi methu... My God, llaim dweud bod fi wedi watch it. Mae di bod yn ipyn amser. Nes i wylio fo blwyddyn dweitha, fe dwi'n cofio. Ond o'n i wedi yfad hanner botel o Baileys. Oce, so beth sy'n ti'n neud ydyn ni hanner botel o Baileys i cynnan? Wedyn fydd y ffain! O'n i rannu bod Baileys. Yfad y llefrith cynnas yma. Mae'n lyflu. Ie. Gwan te, ffilms... Just disclaimer. Dydy rhoi advice ni am... Irish cream liqueurs i blan bach ddim wastad yn gweithio. Prynwch yn un Cymraeg, Merlin, holl ffordd. Merlin. Mae'n hwnna'n blant. Hollol ffain. Hollol ffain. Ffilms Nadoligaidd te, go on. Gyfi feddwl am un really... Beth ydyn ni'n arfer gwachio Nadolig? Nath rwy'n trio nangos blydi y dyn nath dwy'n Nadolig i fi, rai. A ni rioed wedi gwachio hwnna cynt. Am ryw reswm, nath hwnna just skipio heibio. Dwi erioed Dwi wedi gweld clips. A wedyn nes i watch it a llynedd, ac o'n i just yn mynd, ma hwnna. Miracle on 34th Street. Does gen fo ddim plot. Neu y plot gen fo, diolch yn neud sens. A wedyn mae'r cymeriadau i gyd yn fel... Dwi'n gwybod beth maen nhw'n deud, a dwi ddim yn gwybod beth sy'n digwydd. A mae pob beth yn really disjointed. O'n i'n deud wrth di hwn yn neud sens. Ia, no ti ddim hyd yn oed yn licio Goonies. Gwni fel, na, cos mae Goonies yn shit hefyd. Nes i watch it Goonies pan o'n i'n 31. Come on. Sione. Diolch yn sefyll fan. Alright. Sione. Gawch chi ddeud beth bynnag da chi eisiau am Goonies, pidwch chi a deud dim byd am Wayne's World a fydden ni'n hapus, oce? Dwi'n licio dda. Ti'n meddwl licio dda? Dwi'n meddwl ti'n gorau gwylio nhw ar yr adeg. So ti'n mynd i fynd trwy'r rhas. Right. Dwi'n credu bod angen... Die Hard. Gremlins. Gremlins ymlaen yn galeri cyn bo hir. Pint. Frozen wastad yn un de, just achos Frozen. Diolch. Mae Bethany bach yn lyfio Frozen. Mae hefyd licio pan dwi'n canu'r gan o Frozen hefyd. Gweld, Funkle Bryn. Reindeer are better than humans. Hwna dia? Dyna di'r gan? Ie. Ie. Hwna di'r gan. Gawa, ti'n gwybod i gyd secret. Do you want to build a snowman? No, Bryn. Come on, let's go and play. Okay, bye. Ac ar y nodyn Disneyaidd yna, dyn ni ddiolchgar iawn i chi am sticio hefo ni am y parti Nadolig. Mi ath beth yn dywyll yn y canol, ond dwi'n licio mewn. Fel bob un parti Nadolig. Fel bob peth yn mynd yn dywyll yn y canol, mae'n ffain. So fyddwn ni yn ôl yn y flwyddyn newydd, yn llawer mwy positif gobeithio, yn dod lot o stwrs. Siw fydd Elon Musk wedi achub y byd erbyn hynna, so dyn ni'n ffain. Dyn ni'n chwarae chi allan. Llawer mwy cyson hefyd, ie? Fel da ni'n deud bob blwyddyn. Wel, da ni'n deud bob blwyddyn. Blwyddyn nesaf, da ni'n mynd i fod yn ffain, gwyn ni sgript, fydd o fel Clera. Fydd yn briliant, fydd gennym ni eitemau, and stuff. Ond,
da ni wedi chwarae allan hefo fel cerddoriaeth rili Nadolig nhw'n i ripio rhywbeth off Home Alone. Home Alone! Home Alone, Home ie. Alone. Ond am rwan, da ni eisiau deud Nadolig Llawen iawn i chi gan criw'r Haclediad. Gan Bryn? Dolig Llawen! Gan Yes? Dolig Llawen, cons. Ac yn y fi, Sions, Nadolig Llawen iawn i chi. Gobeithio gwch chi flwyddyn hyfryd yn 2017 a fyddwn ni yna i fynd drwyddi hi hefo chi. Hwyl am y tro. Ta-ra! And stop. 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 Stop.